No yog ib tug laug Phab Mab tus thib ob na, uas yog lub ib yog ib zaj na, ib zaj. Tus no yog qaib Phab Mab los npoos thiab, ntaus ko taw qhuav laj ko taw qhuav na. Yog tus laug Phab Mab thib ob, kuv thaij peb saib. Lub ib ces ib zaj na, ib zaj. Zoo nraug tiag tiag thiab, qaib Phab Mab 100%. Lawv niam lawv txiv ces nqa qe tuaj Thaib teb tuaj na, tuaj ntawm lub farm yog Kaus Xeeb farm tuaj, lawv niam lawv txiv na. Zoo nraug tiag tiag. Lub ib ces yog ib zaj na. Phab Mab los npoos na, laj ko taw qhuav, qaib xees los ces nws thaub qab, qaib xees los nkag tis ces nws thaub qab khiav me ntsis ib sab ces nws mam li xa ko taw qhuav. Thaij cia peb tau saib na. Tus no tseem tsis tau muab tso poj na, vim tias tseem muab peb tus poj tso tas los thawj thawj tug lawm. Lwm hnub cov ntawd uas nws daug tas, daug tas tso mam li muab tus no tso rau peb tug poj ntawd na. Tus no yog tus lau phab mab thib ob na. Cov qaib phab mab no yog qaib phab mab IQ na yom. Xws li nws ntaus me ntsis khwv li qaib phab mab los voos thiab. Ces yog cov qaib xees los ntaus nws los khawm pw thiab los mus khi nws, muab caj dab los khi caj dab ntaus nws no thiab los nkag kooj tis ntaus nws no ces nws khiav ib sab ib sab, ces tus qaib xees nkag los ces nws mam li laj ko taw qhuav na. Lub ib yog ib zaj na, zoo nraug kawg. Qaib ib zaj. Xyoo no mam li update nws cov me nyuam rau peb tau saib. Pem peb Minnesota no ces lub caij no sov lawm thiab na. Sov lawm ces yuav thaij update tas li rau peb saib. Yus qaib no muaj ob peb hom thiab, xws li muaj qaib xees thiab qaib phab mab. Cov qaib phab mab no ces tuaj tim Thaib teb tuaj na, lawv niam lawv txiv tuaj Thaib teb tuaj. Lawv mus nqa qe ntawm lub farm uas yog Kaus Xeeb Farm tuaj na yom. Thaij update peb saib na. Zoo nraug kawg na. Twb pom ntau lawm thiaj yuav na. Yog phab mab los voos me ntsis na, khiav ib sab ib sab, ces lawv caum ces nws mam li laj ko taw qhuav. Thaij ko taw peb saib. Yog nws li ko taw na, xim dub ntsuab na. Thaij kom ze peb saib na. Lub ib zoo li no, ib zaj. Thaij peb thiaj li pom tseeb. Tus no yog tus phab mab thib ob na. Muaj plaub tug lau, plaub tug lau diam. Zoo nraug tas tas. Hais txog zoo nraug xwb ces tsis tib li. Cov qaib phab mab ib zaj li no mas nrhiav muaj tsawg tsawg xwb xwb. Lawv tab tom pib plhis plaub, tab tom pib plhis plaub. Txhais kub ntiv no nws hle tag lawm. Tab sis mas lub caij no ces muab tsuam poj xwb ces tsis ua li cas. Zoo nraug kawg. Khav kawg hauj kawg. Cov hauv no ces yog kaw qaib nyob hauv no tib si, cov tooj no muaj qaib txhua tus, sab hauv sab saud tib si. Cov no ces yog cov me nyuam qaib xeeb lawm na, cov no me nyuam qaib xeeb. Leej twg pom leej twg nyiam qaib phab mab thiab no los pab subscribe thiab na yom, es kuv update es nej thiaj li pom yom. Ces kuv mam li pheej update tas li thiab na yom, vim tias lub caij no sov sov na, pib sov zuj zus mus thiab ces kuv mam li update tas li rau peb sawv daws tau saib na, ok. Es nej subscribe thiab es kuv update nej thiaj li pom na. Ces leej twg nyiam qaib phab mab, tsis hais tias qaib phab mab los yog qaib Thaib na, uas tuaj sab Thaib teb tuaj no ces leej twg nyiam no ces subscribe na yom, thiab like na, ok. Es kuv mam li update tas li rau peb saib thiab. Es leej twg lawm hnub leej twg nyiam no los ho mam faib tus puav rau nej, nej ho coj mus tov rau nej cov thiab na yom. No mas tsis tseem qaib phab mab thiab qaib Thaib uas tuaj sab Thaib teb tuaj xwb os. Ces yog nej nyiam cov qaib Thaib puas percent no ces hnub uas nej xav tau coj mus tov nej cov noob no los mam li faib tus puav nej coj mus tov nej cov na yom. Ho ntawm no yug no ces yug qaib phab mab 100 percent, qaib Thaib 100 percent xwb na. Thaij qaib phab mab zoo nraug no peb tau saib. Cov no yuav tuaj tsis yog pheej yig, cov no iab tiag tiag tab sis mas tsis ua cas, nyiam lawm ces yuav xwb na. Yuav coj ua noob. Qaib mas yog yus nyiam tiag tiag mas li lawv hais nqi iab los yog yus nyiam lawm ces kawg yuav li na. Vim tias qaib no yus coj los mus ua noob tau ne. Kuv ces yog kuv nyiam tus qaib style thiab kuv pom nrog me ntsis thiab yog qaib yog kuv style no ces tseem iab zog los yog kuv nyiam lawm ces kuv yeej yuav kom tau li os, hais nqe sib haum ces kuv yeej yuav li na. Qhov no mas tsis yog khos xas nas tab sis mas nws yeej muaj tseeb na yom. Vim tias yog yus xav tau lawv li noob qaib ntawd coj los yug no mas lawv hais nqi no ces yus thiab lawv sib tham na yom, yog sib tham haum no ces yuav li xwb kuv na. Tus nqe mas yus tsis tib na. Vim tias kev lawv mus nqa qe tuaj Thaib teb tuaj rau teb chaws no nws tsis yooj yim na, yus yeej paub na. Yus twb mus ob peb lwm lawm tab sis mas yus twb tsis muaj peev xwm nqa ib yam li lawv thiab. Lawv tseem hais nqe kim los yog yus nyiam ces kawg yuav xwb kuv. Zoo nraug tiag tiag. Thaij cia peb cov nyiam qaib no tau saib na. Nco ntsoov na yom, nej pab subscribe thiab na yom, es kuv mam li thaij yam update tas li rau peb sawv daws tau saib. Ok, thaij no kuv